Большое место в традициях и быту осетин до настоящего времени занимает празднование Старого Нового года. Осетины тщательно готовились к празднованию Нового года, соблюдая вековые традиции и обычаи. Значительное место занимали ритуальные пироги, фигурные лепешки. Обязательно хозяйки готовили главный новогодний пирог ӕртхурон. Этого пирога должны были отведать все домочадцы, угощать им посторонних не полагалось. Также считалось, что чем обильнее стол, тем богаче будет наступающий год. Guten Wemboid, mideg Wemboid a sört, Suge Wemboid a revduet, a Bajin, Harem, Birej Mokuma Bokhar, Itcheme, Barkadin Sadin be Golsterji Khuma Art Khurun, Itcheme, Nefedelte, Alam Tevresteji Koftoy Khurenderme, Artender. Stiahoz der ofte Khuma Tiel Severoy, Stiahoz Khureten Tkhos. Xsavias kanem bodonch, Roysum Khister System boido, Khajar Khishow, Binun Tertembel Wembodonch, Rakuven boido, Rtachat Erzil Khurkutchan boido, Aftarachiserdem. Mas tolik boido, Dalovors Chirtembel Wembonch. Rozleji vertu kem qomosh, kem manave gagata خشاج نمنگم است چیش سیساویش خایوی уме хурзахшунджин шавгоз мидак. Бытует примета, что в первый день Нового года первый гость приносит счастье или несчастье в наступившем году. Поэтому гость переступает порог с наилучшими пожеланиями. Хозяева связывают события, происходящие в течение года, с тем человеком, который стал первым гостем в Ногбон. И сегодня в Старый Новый год продолжаются взаимные посещения. Родственники, друзья, знакомые угощают друг друга несколько дней подряд. Бахизаны сенчсверен бодан какурсын шама зартахта мавзардимаган мидама бахизаны кадр бахизаттаря сау тахта удун фесавчасте касара мидама. Ай наман qavak sti quma khagazun quma qaljaga sembalo nagazlo sembalo magaska doz oftosh oftoshavjin isma manafsi isma ish khurs khabar sembajist alkash khajral dar rastag zaru Ногоз ивентасты, мана шорт хурзмаш шоевош хуржнодун назар дахалар кана. Молодежь с нетерпением ждала второго дня Нового года у осетин Фессенахсев, когда ночью им готовили цехченголта. Они верили, что, отведав их, им приснится будущий супруг или супруга. Сегодня этот способ гадания по-прежнему актуален, и многие представители молодого поколения готовятся есть соленые хлебцы. Шахченголта бират абуна розинчфала абуну ногбунахсев. ما فستش خسر ويو فستن خسر. يا دروزن شخشن قلت يرن زخم بايدانش كومدان صدر ابو سكنا يتشن تاريسن بارنت فلس خود كانن زمال فيم بلتن فسكدرنا كوتو نيرستون بيركم تتن وشي قلت لكم اسكنا امون سلغوما بيرس فتك شبين سلغوما غنايس خورس كمانيس ما كان راست بيت خيمه Քորոզս խոսքետո գդե խումորոզը իր տադիմոգերն սոդարագուսանդարվաչ կնախինը սոնիվագիս վիտխեմը զնարմսետտեմез նոյվիջնաֆալա Монтар хузундарис ндаргдо кудезохтнофта хорскох хорскох камис вахамсылгуймак. Кроме того, наши предки на рассвете разжигали перед домом костер, люди собирались вокруг костров, молодежь с песней «Сой-сой» обходила их. Глядя, как догорает огонь, высказывали пожелания, чтобы несчастье и козни врагов сгорели вместе с ним. Оксана Джиоева, Давид Туаев, Зарина Татаева, ГТРК ИР. Информационный выпуск сегодня.